Naboigo Kennedy Gisemba Munda, abwo basirete twasinyirwe epaara ase tokobaruseria bakorire chiwiki ibere mochari, bono tokorema epaara egere tonyore enchera yogochia koreta omong'ina Kerubo na oyominto Gisemba nere abwatie. Nkorokwa Alice Nyaboke, naende nomogambi inde. Bono epaara eye neyane, mwane eria. Epaara eye neyane, go tokorwa aa togosinywa. Egento togokora, buna bono iga toimokerere igoro baminto aba abagaaka aba na abang'ina aba, torosie epaara yaito, na intwe tororekane buna aba buna abanto. Bono oyo ngochia korwa abwo igo, buna bono nyore onye taiyo omomura oyo okorokwa Kiomonto bonyatere enchera iga aria, natambokera, naeta. Bono bono torose torosie enchera. Aiga ekenyoro eke tokorera tokumeti ng'a abanto baminto basirire baraire ense. Bono totagete tobarusie mochari, twasinyirwe enchera tokobaroseria tokobarusia mochari, na epaara ase arabe takonyara goetibwa. Inche ase amarieta nkorokwa Evans Saondo Ongoro, erinde bamaete nomoyio. Aa tobwate omochando tokorera tokweremera epaara, Manga ward, orobebe rwa Kemera ward, tokoboria omoisimigwa oito oge principal ogeto. Manga Ward, na omodeputy speaker Nyamira County oyio ore Mating'a, kobaranche batorigererie batoroserie epaara, epaara eye ekogenda bigogo esukuru twachandekire amatuko ntobwati paara togoeta, chipaara amakori aito tware goetera arenge amenge tware goeteria abaminto ekero bakure, bono iga aribete, buna bono iga moise korigereria rikori riaito togasaine korema, iga tokorema ase eng'encho tosiretie abaminto omong'ina kerubo, ombane.